Oi dal rok norok bahai tong bai dal rok seng kebang man tal bedal metai mana nyo nuk hai pano obo hai amul kul labar metai mana nyo le kunu jaga phano nuk gya kho tai tamosa metai nye mungai hanyo hai business khanya phaija ukhatai berusuk to ongai thangka nung kam kas khayei aji malia seng kaham kanyo saimano mai tei chalia amul kul mangsi nung tongchiwo dal rok ang orobo amul kul labar metai nye kok saitong norok kaham kanyo buji khana ble amul kul basi thakja ko o koek dino khai blog Betei mendra metai hinua bo blog khanya jado hinke dol rok bisi kong no kebang salaya kerei o blog khanya metai ni video no chenggeri lai sinai Mai kaham jotona ani busa betei rokno saklai je bo borok nini besa betei tamo hasa kan nim borok no nini yang timang na sokok besek tor mung tori asek dunia nim borok no sokok asek besa betei ring tong hasa o totarawo khai temalei asek lolo liling khai kan ba ke no nini o silai pila ka kisa malakan khanyom metai manai engthang wo haja dal rok tabung ni metai manai rok ni style norok nuk ba khena bele malakanya kai thamlala liling khai totarawo sora kai no metai manai engthang tipu o metai manai mental ni mkhango nai la mathai uri khungsawi Kokborok ja khaing tongo esek mkhang sitara kore si fa haji bosi metai manai hinin ko simale sak no metai le manu hunen ko sitiro waisa tharmara tha bo men rajagani metai sa asek waisa karaga bo soi metai jaman na waisa na bagai de business khai nini o bihare re mkhang bai to nini sakawo metai hapanya ko gya metai kaham hapanya karile sakalak sunu simbini sakawo kolop gala mane borok asek kai seleng masija mental hayung tongo hema kokta sa betei nai rona ang kaisa saga kaisa ko kusar je anantonak basuki nak ni avatar najak borok ani ora gateman duijona nanai ang tabuk khai gateman che dujona nangsipo tamo nung 4 star 5 star hotel la kholong na 4 star 5 star hotel se gateman dujona nangyana nini a kobor kekrek mondiro khai besek business hamung hambai asek dujona gateman nangkhasa o berusuk hoikotor hoichajak business kai khaine rungsuka hasi nini aro je gateman tongnya rongbo borokle bisi palani ingla a ko kobor ni logle bo borok kobor rungna musungna hino asek je nung sak no metai hinen ko siwu hungke nung likhumo sokok mani montro da man hinai singna musungwo ang tei madogo tongjak nai borok duijona nanai mami songchar nai borok duijona nanai Pat thangbai diba bono mamu songchar nani bagai esek lokhi borok no mamu songchar yakai bahai salanya sa ang bono mamu songchar na bagai thana nangma tikhai dia mai muyo prodan bulai chari butar khikamo khorang bo sitra langmani sida totrani speaker khakja khamja khaing tongo nini o khorang ni saiba seiban je rok singmani khorang no tese khna tongna bla o baksa matai manai rok tamo bokhrogo yong chaja khaimang hino bo matai ka hamkai asek bokhrogo yong chaja rong ni sago hapai hino ang je bujimani o brusek thikang ka khikrok da suya angle soto tok matong ya tei rangni kesia rangni manager hnoi duijona nanai o rangni manager bo nango nung dujona dal rok o borok no khai bo hasagani borok rok asek rang burung riwoi bo tabuk manager dujona nahana nang tong hino bo bokrok kaham borok rok khai asek o mental borok no rang burung ri khesa amo hasaka o bokrok nosto borok mangsi bisi bangchina bla saya ko hoi hopepe borok rok no leta mosga asek rang rinya nangba khulumna kha khulum phaji nina motai tino ni bisingna thamla kopon thangja badi do hnoi yangle je nungmani sitaka ko khai khulum tongja bayo o khulum jaknai khai asiba dirina le hingya waisa oisi wariri khai ta khok totra hai yang waisa bokhro kolja bo asiba diri uhni le ta moment rano rimana to ana rang ko sari phaide ang a business baina 3-4 tala nok tangani hne rina sime barada yang bo je metai manai rok obo hairam cheke totra segjak borok no bisi mano o brse ko honyole ang joli ya o bono thangge logiri we khulumbai tongai rong no se ang bisi joli do tamo wan chugui ba asek bono bakha nangai hamjak laikha aro thanggai time no magana khai tong masai nongni kam kasopano bakharagi khailadi o brse ko hoike beti musuk muani rimung riwi borokno asir thari tonika hino tini hano nanai hungkhainke misil boli rodi misil boli rodi misil bosi metai phu misip suno sare me misil sipu dele ko waisa thari tongo hungke ba beslai botmara ragba khatai ko tamo nang ba cpm ni amalo bulero gari khikroko kawi misilo thamon da mutuman tong misible boli rifadi hino bosi metai phu misip suno sare me misil pu obo hai misil hinai metai rongno sing bisas khajang na ko gyadol rok
जयग 7 घन्टा पुरा सगै बासायाखे nini a meshele hinai mutanya kok bai bo borok khai arok khikrok khakra khanto sawi 7 gonta joygo sok tongna hino audience rok bo saimano nung kisa bokrok du sene nung sine kongno bisas khaya hengke buinono khulumbai rang rima bai phano nung kisa treatment khaina diba nini treatment ni report bahai mutai khikrok suya mental hine detail ongkor phaya bo sak to bo rani hajima tongna je bo sawo bui abono khainai hine mendra je nung sate bui khai tonglanga nataro je nung sate bui khaikai ba doctor ok treatment khaimang khaisi kulmangla mane nung je samano bui khakangkai a borok jotono kobor hima kokta aro ka samane karon angkha ani shakti detong shakti koroi hanoi shakti porikha khainai ang bu mutai no mwtai rok si borok munchu rok no porikha khainai hunma kokle khanaka o mwtai kowaisa kra khai mwtai no si ulta porikha khainai sipo pa nini deharo bo power tongbla sama nung mwtai rok no atekhe langkan no porikha rok khainai tringai nini o seti kongma bla muthubai rijak dido nung asuk keram koponti khai kriya tangde mwtai rok no bini o kok rok no khnawoi bo borok khai tabuk phano bono bisas khai tongkhu hino o je bono bisas khaine borok rok tama puraton chawi adamara angjak mangda rangsak 100 kg khalai suk rangsak dingka khaimano khaimang o beri bata mo khikrok bumuk tiyo som sawi beti ningjak da na khaisowak selakja bokrok kaham beri rokle ati sana kogya o berini bokrok kisa bejal tongo o ma nung bunyo nanya sekang o berini bokrok nai kisa hamri rigade o beri barang lup engmang hano si rangsak nuk tong sipo khikrok bumuk beti ning sajak borok da asek rang lup bung thangka o khikrok bumuk beti ning ma bo khikrok sujak ni beti le ningyana dol rok bunyo thoki wi poki wi chana phano kaisa limit tongo borok khai limit chara ha botol no si rangsak snam riman sipo ba interview rina sekang baria kokro wan sugui mo kosto khaina harmeda asuk suno ringya asuk da gian kri ola khibri nung ramis sagai tongnai dongna sagep ekadoshi ne simi kali puja ni no ramis anai ke sade boro tongnai ke tongde hnai jotona angkuma anggai sagep nung hai buma olokhi mtai olokhi ne kokno sabonana ne nung ba nini sapota rongno mangso sari ya nerimi sari mangsari mang bohok derari leptin laptan khi supungai buthar khiba shiwan bela o je bini kokno nawi nerimi sanai rokbo tok sai milka manta jak haimang na dal rok norok o mtai manai berino kuboi ja bisas khai kisa comment khai saladi norok ni comment no nanya bagai angredi har kaham jotona paisa tutei kop ase jotona kesar sinai ani busabutei nai tongnai rokna Hung kahampu, hor kahampu, dibor kahampu. 24 gonta si bini op flick tomongno update diri tongo. News channel lok si bosek 24 gonta update diri mayana. Bo khai sing bini video no naye khupunya somai sikre ya sakai update diwo. Nung bete mendra matai hino. 24 gonta blog khanya ja. Blog ti bo ajinai matanya mungnawi bo ajinai hima koktana. Kepal nung bui be bisas khajangna hingke. Nina Amul Kool nung marong blog khai marong yakarde. Olok khai bisi Amul Kool nung mang sorry du sawi thiana. Beresek bo angja khaba. Amul Kool lok bo kangja jana. Babuluk ma nangri nai ro mane kang woi tini khe bat ma ruk na bo babulu makhaya bo digna rog rifai tabuk sak bo panyo te he bolai jak tong hino norok nungba khena bla matai si tabuk khai mani bolai tong siwo norok ha saka boro nukha matai mani bolai nya ja mosi ja desi matai kethang o babulu manok kai sabu dagi oi bono digna rog bagai tabuk matai lok khirok bai bolai janga nang tongba dol rok tinin bagai video usuk no norok o video no sajak ya bo jesek mansak share khailai di o Amul Kool labar matai jes kai pano nungna engtho bini o video usuk bai payaku part 2 phai tongo dol rok hingke thangka do dol rok bye